Progresu konstrusaun ba Jardín Sama Eterna daudaun ne'e atinje ona pursentu 75. Diretór Ezekutivu Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, Jorge Alves Uemoris, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin komemora 50 anos proklamasaun independénsia unilaterál, sábadu fin de semana ne'e. Nia afirma, progresu ba konstrusaun Jardín Sama Eterna daudaun ne'e la'o di'ak tebes, no obra refere sei finaliza husi kompañia Star King iha tinan 2026, tanba agora atinje ona pursentu 75. 75% besik 80 tan. Oke. Ya, ita halo target ida ba Fevereiru, nia remata, Fevereiru, Marsu, Outubru. Taka hela ne'ebá no. Nia responsavel ba Star King. Nia durasaun tempu tanba ita-boot sira hatene katak ha'u foin tama mai sila tinan rua. I ha'u mai ne'e parese foin zero vírgula por cento. Mas tanba kestaun ida tanba udan, kestaun ida seluk tanba iha tempu ne'ebá, kanselamentu, buat ne'e hotu. Entaun, inísiu ha'u kuandu tama fali mai, foin komesa fali. Maibé ninia prosesu tomak la'o normál. Ka, ha'u hanoin, tanba iha ne'e ne'e vizitante barak, komunidade internasionál mai vizita barak, entaun, de vez em quando, ami tenke haruka sira para. Ne'e problema. Ida ne'ebá ne'e, Sama Eterna ne'e, finaliza, kuandu finaliza hotu ona, dokumentu balu sei tau iha ne'ebá. I iha parte seluk mós, parte ida ne'ebé mak hanesan hotu-hotu bele mai presta omenajen. Agora, segundu espasu Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, ne'e iha Aileu. Agora iha faze ba konsultór sira, parese iha Janeiru ne'e oin, ha'u hanoin ita bele halo ona lansamentu. Obrigadu. Tuir nia, loloos obra ne'e remata ona, maibé tanba kestaun udan, no mós kestaun kanselamentu, inklui bainhira iha vizita barak husi komunidade internasionál, dala ruma tenke hapara konstrusaun, maibé jeralmente konstrusaun la'o normál. No bainhira konstrusaun ba Jardín Sama Eterna ne'e konklui, sei rai dokumentu istóriku, istória rezisténsia sira, i fatin ne'e sei sai fatin istóriku, no ema bele mai halo presta omenajen. Enkuantu konstrusaun ba obra ne'e hala'o durante fulan 30, hahú husi fulan Fevereiru tinan 2023, to'o Setembru tinan 2025, no obra ne'e responsabiliza husi empreza Star King. Enkuantu medida ba rai konstrusaun ida-ne'e, por volta metru 2000 resin kuadradu, no kustu ba konstrusaun fízika ne'e iha millaun 4 resin, inklui kustu ba unidade projetu jestaun, no kustu ba supervizaun hamutuk millaun 5 resin. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.